Awe nos a risibí un karta di banda di gerensia di Arubus kaminda ku nan ta hasi un petishon pa posponé e akshon di protesta di awe pa un siman. Pasobra e argumento ku nan ta usa ta ku djamars awor ki nan nos haya invitashon di parti di minister Arends ariba un reunion ariba e tema aki nan. Di otro banda nos a nos a dirigí e karta aki for di momento ku nos a risibí e bou di nos shòpshiunan pa asina nan por tuma un desishon riba e tema akinan i awor nos a duna un splikashon. E ta asina ku trahadónan no ta kontentu ku e karta, nan ta nan ta interpretá e karta akinan komo un táktika pa gana tempu. Kiko lo bai kambia for di e reunion ku e minister di djamarsa tardi kuator pa djaweps pa djabièrnè dia dieshete? Si nan ta ta serio den nan intentonan pa para e akshon akinana i e argumento ku nan por usa ya servisionan públiko i ku no nos ta komprondé, pero di otro banda e trahadónan aki tambe tin derecho. Pero si esei ta otro intenshon, nan por a bin ku un proposishon na mesa ariba e tema di schalering akinana, anto pa asina e trahadónan por a evalu'é i bisa oke nos ta dispuesto pa wòrdu si òf no. Y ya, e hecho aki nan cu ta awe mainta nan a ricibié no a cay di manera ta bisa di bon agrado pa motibo cu no ta djawo sepa den nomber di trahadornan a informa Arubus y tanto e minister tambe by the way cu lo bay tin un accion di protesta pa e falta di cumplimento. Tur esaki ta bay bek na un reunion cu nos ta tin dia dieseis di october na unda cu den e reunion aki tin diferente aspectonan cu a bin padilanti. Uno, atrobe ta djis yega bisa boso kiko, boso ta luchando berdad pa un structura salarial pero no tin placa, pero no a cuantifica, nos no sa no tin placa pakiko, nos sa cu nos ta discutiendo e tema di structura salarial y a keda palabra cu di banda di di raad lo a pidi pa pa un compania independiente bin cu un proposicion na mesa cu ta trece partidonan mas cerca di otro. Nos no a haya e resultado ey, ke men nos no sa di ki placa ta papiando, di nos no sa si e ta proponiendo un aumento di 25 florin, anto e ora ey nos no sa si si bo bay e cantidad di trahadornan aki si ta e tiki placa ey ta kibra presupuesto di di manera ta bisa di di Arubus di tal forma cu no por duna duna e aumento. Dus nos no sa di kiko exactamente nan ta nengando caba. Di dos, un tema cu a bin dilanti ta e hecho cu entre gobierno y Arubus ainda no por keda cla cu e famoso SLA cu ta e e acuerdo entre e compania cu gobierno di e servicio cu ta wordo duna na comunidad, wanneer prijsnan special etcetera y cuanto pais Aruba lo tin cu paga gobierno pa e servicio y manera na subsidio. Y locual cu a bin y e hecho cu no ta existi e acuerdo ey, nos no ta comprende pakico ta tarda, di for di aña pasa nos ta atendiendo esaki, ke men nos no por acepta esey como excusa. E otro parti ta manera nan ta bisa cu den nos presupuesto di pais Aruba bo ta mira cu tin un 10.6 miyon florin presupuesta pa Arubus. Y for di e dia ey di e reunion aki na cerca minister hunto cu raad ta bin sali afo cu apenas 5 miyon Arubus a a ricibi. Entonces ora nos ta cuestiona kico pasa cu e 5.6, ki dia nan ta baha aye? Y esey ta apart di otro problemanan rond di e 10.6 cu no ta ni yega. Pasobra corda bon Arubus no tin solamente e compania di transporte akinan, pero tambe tin e compania di Aruparking y tin e compania di Arutram, ke men tur esakinan ta come manera nan ta bisa for di e 10.6 ekinan. Dus y esey manera nan ta bisa ta crea e problema na Arubus cu nos tin un par di luna caba ta scuchando rumornan cu e placa no ta yegando pa paga salario.